Niniak mamak alim ulama cadiak pandai. Kalau dak tibo subuah berjamaah, ota gadang. Dipersilahkan dunsanak di-follow akun nan ambo setit ko, lalu simak salangkapnyo video tersebut. Kerusakan akhlak, kerusakan mental, ndak bisa disembunyikan di Minang tu lai, sanak. Cuman prinsipnyo mode ko, sasalah-salah kaum, salah pamimpin. Sasalah-salah umat, salah imam. Sasalah-salah bini jo anak, salah laki. Batua sanak, ya. Jadi, ambo ndak fokus kapado hal karuah jo kusuik doh. Ambo ndak fokus kapado kaum, ndak fokus kapado jamaah, tatapi fokus kapado pamimpin kaum, fokus kapado pamimpin umat. Harus dikader. Lah jaleh, sanak? Ko memang kito memang saling mangingatkan, saling manjagokan. Jiko kito memang iyo badunsanak. Iyo, dunsanak. Marilah kito labiah tingkatkan kepedulian kadar badunsanak. Urang lah cimpak cintuang, memeras sumber daya alam, marabuik rampeh wilayah tanah, masyarakat adat dan budaya. Urang lah cimpak cintuang, marusak akhlak, marusak mental alih generasi maupun nan tuo-tuo dengan berbagai metode. Metode mambawa ka ranah politik, metode ka ranah tata pamarintahan untuk menghancurkan nagari. Itu, jadi itu sesungguhnyo, sanak. Mari kita tingkatkan rasa kepedulian. Ya, sanak. Kita tingkatkan rasa kepedulian, ya. Jadi, segitulah dulu dari ambo. Ko rambuik lah batuka lai, warna blue black. Ndak pirang lai, sanak, blue black. Ya. Ko baserak-serak ruangan karajo, ya. Model itu, sanak, ya. Jiko memang iyo awak badunsanak, jiko awak memang iyo tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun, sahino samalu, marilah kito awali dari mambangun kekuatan sejarah. Lah.